Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Talang Barueh. Kali ini Talang Barueh akan membahas tentang dua macam huruf asli aksara Minangkabau. Sebelum masuk ke video, alangkah baiknya teman-teman membantu channel Talang Barueh untuk dapat berkembang dengan cara subscribe dan bunyikan notifikasinya agar teman-teman tidak ketinggalan video terbaru dari kami. Dua macam huruf asli aksara Minangkabau. Yang pertama, aksara Minang ditemukan di Pariangan pada tahun 1970. Aksara Minang itu ditemukan dalam kitab Tambo Alam milik Datuak Suri Dirajo dan Datuak Bandaro Kayo di Pariangan, Padang Panjang. Tambo Alam itu ditulis dalam aksara Minang tersebut, bukan seperti kitab-kitab Tambo yang biasa ditulis dalam tulisan Arab Melayu. Di dalam kitab Tambo itu, antara lain tertulis undang-undang adat yang berbunyi sebagai berikut, "Dibalah-balah dipatigo, sirawik pambaleh rotan, rotan dibagi tigo, adaik dibagi salapan." Seperti itulah isi dari aksara yang ditemukan di daerah Pariangan. Yang kedua, aksara Minang ruweh buku. Setelah kita kemukakan aksara Minang yang ditemukan di Pariangan, Padang Panjang, maka kini marilah pula kita sajikan aksara Minang yang lain yang diketemukan di Nagari Silek Aia. Tambo ruweh buku sudah ada sejak awal disusunnya peraturan atau ketentuan-ketentuan adat Minangkabau yang disebutkan sebagai Kerajaan Buek. Beda dengan aksara Minangkabau yang diketemukan di Pariangan, Padang Panjang, maka aksara Minang ruweh buku di Silek Aia, kata demi kata dideretkan ke bawah kalau hendak membuat kalimat. Aksara Minang ruweh buku tersebut juga dilengkapi dengan tanda baca seperti tanda tanya, tanda seru, titik, koma, bagi, tambah, kali, dan kurang. Tambo ruweh buku ditulis di atas lembaran kulit kayu sepanjang 55 sentimeter atau 1 hasta lebih sedikit. Ada 48 halaman dan ditulis menggunakan getah kayu yang berwarna hitam.